Uno munsi mfise akanyamuneza ko kubona dusubiye guhura n'indongozi, turi mu kiyago c'imbere y'Imana. Akayaga k'Imana niho gaca kinjirira. Ndashaka kandi gushimira umukozi w'Imana ahejeje kudushikiriza inyigisho, kuko ni inyigisho nkoramutima. Mbere numva yuko umenga haca umuntu yohava azongerako. Icyo nabonye gusa ni uko koko ikintu cyose kirafise umwanya waco, kirafise umwanya waco, kandi turakwiye kubitegera. Inyigisho nk'izi atanze ziramaze gutangwa inshuro zoba zirenga nka 20 mu bikorane bimaze kuba ngaha muri iki gihugu. Hari igihe numviriza inyigisho avuga nti: "Mbe none kumenga tuzisiga ahanyene ntiduhinduka, ni kubera iki?" Zirigishwa, mugabo uno munsi turabona yuko buke buke abantu bagenda barakira. Hariho igihe kimwe nigeze kwicuza. Muribuka turi Ngozi, aho twavuze tuti: "Umwe wese yisuzume, yihane, hanyuma ejo umwe wese aze yandike ingeso ziwe abona, hanyuma tuziturire." Burya jewe nari nzi yuko bifise ingaruka, yuko umuntu yumvise ko yataye mu muriro bimwe wenyene yinegura. Mugabo guhinduka biragora. Hari igihe mpora niyumvira iki gihugu, nkavuga, ndavye ingene kimeze uno munsi, nkaraba ivyo twaciyemo, hari igihe nanjye mvuga nti: "Uyu munsi ya myaka 70 umuhanuzi Yeremiya yavuga yaheze, turinjiye." Ndabivuga kuko sinzi, sinavuga ngo nabikuye hehe. Muribuka avuze nti: "Umwaka w'2025 niwo mwaka tugize uwa mbere mu rugendo rurora ku gihugu c'amata n'ubuki." Ivyaciye biboneka muri uwo mwaka, ibintu bikomeye cyane, ibintu bikomeye cyane, ku buryo bica biboneka ko urugendo rwatanguye. Ariko kugira ugende urugendo, utegerezwa kubanza kwikurako umuzigo wakuremereye muri kahise, ukaba uvuga uti: "Mugende mujanye, ntaho uja uraremerewe." Ubanza gukura zirya ngeso. Nico gituma inyigisho nk'izi ari nziza cyane. Je nariyumviriye igituma usanga guhinduka bigoye, cyane cyane ku ndongozi. Hariho akantu kanshitse kajya aho, ariko aja ku musozo, ariko avuga ati: "Umukoroni." Igituma tudahinduka, hariho ingorane dufise mu muzirikanyi wacu, kandi zifise amamo. Yatanguye avuga ati: "Twikukiye idolari rivunjwa amahe 50." Kubera iki? Kubera iki idolari ryavunjwa 50? Kubera iki? Ico no guciga neza. Ni igiki twashora hanze twaba twarazanye amadolari aza kugira agaciro? Yari amahera yose dusavye amadolari kirya gihe yose, 100% yava nibo bayaduha. Mugabo nasanze ubutare bwacu nabwo bari babumaze. Ni ukuvuga baduha mu vyacu akamanyu ku vyacu, kuko muravye nko mu Kirundo hamwe Murehe, imetero zirenga 300 za tunnel umugabo acamwe ahagaze, ukaraba ingene ireha, ukaraba ubutare bakuyeyo, buteye ubwoba. Aha haruguru honyine, aha mw'isare, uravye winjiye ushitse ku metero zishika 30. Hari amayira, ibindi binogo, ayandi mabarabara, iribandanya uku, irigenda uku, irigenda uku, n'irimanuka mu kuzimu. Uravye neza, bakurikira ubutare bungana nk'100%, ukaraba iyo cuivre na cobalt yavuye hajya honyene. Gaca ndaba imakebuko nyene, twasanze naho nyene tunnel irenze imetero 150. Saho gusa, hose na terres rares hajya imayuyu twasanze abazungu barayimba. Muze murabe icagiye rero kunyereka neza ingorane, nuko bari babizi ko dutunze, mugabo tukaja kubasega, bakavuga bati: "Muzobeshwaho n'imfashanyo tubahaye." Ntibaturya karati naho musega mwebwe mujya mwicaye mugahiye, raba hajya muga mw'ishuri ruca twiga ngo "Le sous-sol burundais est extrêmement pauvre." Sivyo twize? Je niko ndabiraba rero, ndabona ko hariho umutego, agatego naho twavuga ngo twikukiye kagumye gateze. Hariho iyo ndiko ndiga imvo n'imvano, kuko ndaraba inyifato y'abantu bamwe bamwe, umwe umwe wese hari igihe nca ndamukurikira muri kahise kiwe, ingene yakuze, ingene ameze. Hariho umuntu yigeze kwerekana muri ubu buhinga ngurukana bumenyi mu ma réseaux sociaux, yerekana imbwa yashize ko inkoni yayiboheyeko, amanika inyama imbere yayo gutya. Imbwa iriruka igiye kurondera iyo nyama gusa, kandi itari buyishikire. Ca ndaba umuntu atagira umutima, umuntu afise umutima muke, umwina, umunoho, ntashobora kugira umutima wo kurondera, aguma yiruka araba ivyo aca arya ubwo nyene. Ndabiravye, ndabona neza ko umukoroni yamanitse iyo nyama ngaha, twese duca tugenda tuguma tuyiraba gusa, ntitwigera turaba hasi ngo tugire icyo twokora, tuguma tubona ya nyama imanitse gusa. Kubera iki none ko ivyo bisanga mubize? Kubera iki biri mu bize kurusha batize? Tuza turisuzuma twebwe nyene turaba. Ni ukuvuga twe twagumye turaba ni nk'inyama rero umukoroni yasize amanitse, twebwe twese tuca tuja kubera umunoho munini tuja kuyirondera, duca tuyigwanirako, turanka kuja kugwanira kwitunga ry'iwacu dufise ngaha. None kubera iki uno munsi ariho haje uwo mutima wo kubona ko dushobora gutunga umutahe? Ni kuki tuwubonye ubu? Kubera iki ubu ariho tumenye ko isi dufise ishobora kudutunga? Uriko uraduga aha haruguru mu Mugamba, harandyohera kuduga ubu. Hari n'igihe ncayo kugira ngo sanirabire. Nta kintu gishajije nko kubona imirima ku misozi. Kare ryari ishinge tutarya gushikaho. Ndibuka komine Mukike ya kera bariko baravuga ngo tworima, ngo inka zacu zoca zibura aho zirisha. Nkarondera vitamine iri mu ishinge ishobora kugaburira inka, nkayibura. Izo nka wasaga afise 20 zikamwa mu gatamaritiro 5 ashobora gukama. Ishinge ryari rifise vitamine iyihe? Ushikaho nabajije nti: "Nimumbwire ishinge ico rimaze kugira ngo twumve ko twese turiziganya." Mugagenda uraba uno munsi, usanga hari ibiraya, usanga hari ibigori, usanga hari ingano, usanga hari ubwishaza. Bijya ntibibereye ganuze n'amashurwe. Kubera iki tubibonye ubu, tutabibonye kiya gihe? Umuhanuzi Daniyeli ariko arasenga yaruhishijwe n'ubwo buhungiro, niwe yatevye Imana burya arakwibira akabanga, iti burya rero aribuka yuko yasubiye mu vyanditswe, ati bari barabivuze imyaka 70 iheze ko izoca tukira. Aca asenga avuga ati: "Mana, rero hageze ya myaka 70 yageze, none ubu rero dukure muri bwa buja." Nubwo ntimwosanga tweho aya magume twagiyemwo sije twayikwegeye. Twananiwe n'iki kugira ngo tubone natwe twoshobora kubona tuti ya myaka Imana yari yaduhanye yarahetse? Kuko jewe ico kintu nguma ndakivuga, ntibishoboka ko twari kuja mu magume nkajya atagihano turimo abavukanye. Jewe n'uno munsi ndemeza ko Abarundi ari ubwoko bumwe. Ubufise ingene azobisigurira arazoza yicare asigurire ingene mu Burundi hari ubwoko bubiri canke butatu. Mbwa vyarananiye. Uvuze ngo habaye amacakubiri, amacakubiri arashobora kuza no mu bavukana. Bene Isirayeli nyene ntibari 12? Yozefu ntibamu harya baramwishe, Imana niyo yakinze. Nawe ntibacanyemwo kandi bavukana? Gucanamwo sico cerekana ko mu Burundi hari amoko. Yari imaze iminsi nsoma cane muri Bibiliya, ndondera, ndondera, nguma ndondera ku bintu bijanye n'umuryango wa bene Isirayeli. Ndiko ndaraba igituma muri birya bihugu hama ingwano. Abantu babivuze ko menshi igihe Isirayeli iteye Gaza, bazana bimwe vya Magoge, bavuze vyinshi. Muga jewe naragiye ndasoma buke buke. Ico natoyemo, nimumbwire ya miryango 10 igihe habaye amacakubiri, umwami Salomo amaze gupfa, ya miryango 10 yahereye hehe? Ko ubu tubona aba abitwa Abayuda bo kwa Yuda n'abo kwa Benyamini nibo bari bagumanye, bagira capitale Yeruzalemu. Ijya miryango 10 bagenda muri nord, bagira capitale Samariya. None ijya miryango 10 iri hehe, ko tuguma twumva bo kwa Yuda gusa? Biciyemo kabiri. None baciyemo ubwoko bubiri? Reka, ntibaciyemo ubwoko bubiri, bagumye ari ubwoko bumwe, mugabo ariciyemo imice ibiri. Ahubwo je nico gituma nkunda kuvukanisha Uburundi na Israel, kuko vyinshi byabashikiye natwe byaradushikiye. Niho rero jewe ijambo ry'Imana rica rinyura cane, kuko sanga ivyabashikiye byadushikiye natwe. Iryo jambo ry'Imana riraturaba 100%. Muramuvyumva mvuga nti ingene mbona Abarundi inyifata yabo, ahubwo barusha kwiyorobeka Abayahudi bo kuri Yezu. Abo kuri Yezu bari boroshe gutwara. Ndabaravye ngaha, aragutwengera, akaguhezagira ureganye ngo ico kivagundu. Ahubwo nanone biriko biragabanuka, biriko biragabanuka. Yezu aragenda akigisha, hakaba haja Abafarizayo kumviriza gusa, bamufatira hehe? Bakitwa ko bari mu bumviriza, baje kumwumviriza, muga bataje kumwumviriza, baje kumviriza akajambo bamufatirako gusa. Bagaca bataha, bagaca bagira iyindi nama bati: "Mwumvise yavuze iki, yavuze iki, za murandika." No ngaha mu Burundi hariho incabwenge zitonda zije kumviriza gusa aho bafatira umuntu. Aha ndabesha? Iyo baba baje kumviriza baba bahinduka. Iyo baba aha twese turi ngaha twaje kumviriza, tuba duhinduka. Mugabo none niko kirudahinduka, tuba turi b'Abafarizayo. None mwumva ijambo ry'Imana ritari rituraba tweho, riba rituraba. Ariko je ndavuga nti twebwe twarikwegeye amahano. Hariho akantu mugasomye kandi ncabwenge twaca rutekereza tugiye turasoma. Soma igihe Imana yahezagira Nowa, yaravuze neza yuko amaraso y'umuntu izoyishyuza, amaraso izoyishyuza, ngo kuko umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana. Iyo wishe umuntu uba wishe Imana, ko ari muri wewe. Abantu birabagora kumva yuko umuntu. Harimwo Imana. Muga jewe biranyorohera kumva namba muzi yuko muzoramukanya mu ntoki n'Imana gutya. Ha, urarindira uzobura. Jewe maze kubona ingene Imana yaremye umuntu, ijya processus birabanza irabumba, ihingura umuntu. Byanditse ngo ihingura umuntu muri Bibiliya ya Katolika, ngo ihingura umuntu mu gataka, ngo hanyuma imuhuhiramwo impemu z'ubuzima, aca mu muntu muzima. Impemu zavuye koma? None si uyu muntu w'ubwenge? Si uyu muntu adapfa? Ico ntitugitegera neza. None mbwira ingene uburongozi bw'igihugu bwotegura kwica, gusesa amaraso, Imana ikaguma yinumiye. Uca wiyumvira uti: none vyavuye he gushikaho indongozi zitegura kusesa amaraso? Yavuze ko yabajije umuntu. Nanje mperuka nta mezi menshi arahera, igihe amatora yaraheze, nagiye hariya imwaro, hama banyereka umutama yagendanye na rwa gasore wo mu Porona. Aca ntera inkuru ati: je burya hageze bijya vy'aba meeting, ati nari mfise ihema, ati ndabura abamfasha kuryubaka, ati nza mbona Imbonerakure zije kumfasha kuryubaka, ati hanyuma aba CNDD-FDD nabo bafise meeting, ati none nca ndabatiza rya hema. Mutama agerana na rwa gasore, ariko aranezerwa n'ingene abona ibintu uno munsi vyahindutse. Hama nca ndamubaza nti: none ga mutama, hari habuze iki kugira Uburundi bumere nk'uku buri uno munsi? Ni naho benshi babugaya aho bugeze uno munsi. Hari habuze iki basi n'imiburiburi bumere nk'uku bumeze uno munsi? Atiriwe ariyumvira, nta raisonnement, yaca avuga ngo hari habuze ababikora. Urumva, hari habuze ababikora. None nk'ubu uwuzobaza mu myaka 10 iza iti: kubera iki Uburundi atari igihugu giteye imbere? Yarabonye mu masanamu aba bakenyezi n'aba bagabo bari ngaha bangana uko. Ntidushika na 10, ntidushika n'igice 1% mu ncabwenge ziri muri ubu Burundi. Niyatubaza ati: kubera iki Uburundi budateye imbere mu myaka 10 iza? Tuzomwishyura iki? Yabonye amasanamu aha, tuzomwishyura iki? Iye, nimwe murakiyumvira umwe umwe wese. Ntawe uzi igisata arongoye. N'urongoye ishengero azobaza ati: kubera iki muri iri shengero ryacu duke? Tuzokwishura iki? Aha rero nico cigwa, kuko iminsi yose byose bihera ku mutima w'indongozi. Naho twogira gute, Abarundi nibashake baba abakozi 100%, ata ndongozi zihari, ni débandade, ni débandade. Kubera iki? Ejo mwaravyumvise, abakozi dufise, abarimyi, aborozi, abubatsi, ababaji, ababumvyi, abajisha, ni benshi. Mugabo bose nta n'umwe impano yiwanje ndayifise, urayikeneye, muga nawe ndakeneye ivy'iwawe. None ni ntazotwungira ubumwe ko umuntu akura yikunda? Kugira ngo byose bikunde ni ndongozi. Kandi ntimuze murondere ngo uburongozi, mwumvise ibyo yigishije byose byafatiye ku ijambo ry'Imana. Uburongozi bukomeye buva ku ijambo ry'Imana. Uravye hariho akantu ako namafatira ko bwa mbere ngitangura amabanga y'umukuru w'igihugu, nagiye kwiga nti: none umukuru w'igihugu, nk'umukuru w'igihugu nzokora iki? Ntatse kumera nka Rehobowamu, umuhungu wa Salomo, yagiye kubaza abenegihugu ati: nobakorera iki kugira ngo muramirwe, tubane neza? Bati: dukureko umutwaro so wawe yadushizeko. Aranka kuvyemera, abaja kubaza abakurambere, baramubwira bati: nivyo, bakureko uwo mutwaro, niho uzobatwara bagatwarika, bikagenda neza. Acaragaye abakurambere, acagenda mu runganwe rwiwe. Bimwe yavuga rero ya misore, acagenda mu runganwe ati: "Bambwiye ngo ndabakore ku mutwaro." Ate: "Abo ugenda ubabwire neza, ubishure uti: Data yari yabashize ku mutwaro, je nzogwiza inshuro zitanu. Uti yabakubita ikimoko, je nzobakubita ikimoko kiriko amagera." Aca aragenda bishura uko. Mwiyumvire, uri ndongozi, ca mbere banza kuvuga uti: "None jewe nzobigenza gute?" Hanyuma urahanuza nk'uko yabivuze. Jewe ikintu ca mbere naciye mwibwirizwa shingiro, biraboneka ngo umukuru w'igihugu akora ibi. Burya mwibaza ko ari bijya, hariho ivyo umukuru w'igihugu ajejwe atari bijya vyanditse mwibwirizwa shingiro, ahubwo handitseyo bikeya. Iyo umukuru w'igihugu aba akurikiza ivyo mwibwirizwa shingiro, yokwama yiryamiye kabisa. Ariko naciye ngenda mu ijambo ry'Imana, nza gusoma hamwe sebukwe wa Musa Yetiro yamubwira: "We ntushobora gutwara igihugu uri umwe, ntibikunda. Wewe ujejwe kumenyesha ivy'Imana ivuga ku ihanga ryayo, ubwa kabiri kwerekana inzira bafata, ubwa gatatu kwerekana ingingo bategerezwa gukurikira. Wewe ni uguma werekana." Nsabwa nawe ko ntawigira kuba umukuru w'igihugu kabisa. Niho nakuye iciyumviro cy'uvuga: none nk'ubu uwo mbaza ngo: "Abarundi uri kubajana hehe?" No mwishura iki? Nari kumwishura iki? Aho naciye nja gusenga. Abo twakoranye ijya vision baravyibuka, nabanje kubatuma nti: "Genda muzunguruke mu bihugu byose byateye imbere, mundabire kugira igihugu kivuge ko giteye imbere kiba kimeze gute, umwenegihugu waho aba ameze gute." Baragenda bariga. None twebwe Uburundi ntibushobora gutera imbere kuko nta kindi naguma niga. None uwombaza ngo: "Uburundi uri kubujana amajana?" Yakwereka inzira, kuko umuntu ntazokwama imyaka yose. Muga ni vyiza yuko abantu bagira ibarabara bariko barajamwo, niyo bariko baraja bakahabona bacerewe, bakamenya ko bacerewe, bariko baranyaruka bikagenda neza. Hariho igihugu n'amafatira w'akarorero c'Ubushinwa cari gikenye, cari munsi y'Uburundi mu 1947. Hanyuma barigira inama, batangura gukora. Niho naboneye rero indongozi ico zimaze, ubumwe bw'abantu. Ntidushobora kuzotera imbere hariho abariko barakwega, abandi nabo bariko barasubika, ntibikunda. Muguzura muri ibihugu vyacu ngo je ndi mugambwe ngo utavuga rumwe na leta, iyo leta urayizi ico arico gusa kugira wonone, ntawe muzonjana. None agira ngo leta twese tuba turi kumwe, turiko turaba inzira tukagenda. Uriko unyonga iyo modoka nabi, bakakubwira bati: "Eh, eh, uriko unyonga nabi." Twebwe rero ndiko ndaraba uburongozi uko babwigishije, nuko twese twokwishimikiza ijambo ry'Imana ngo uzutore. Urumva yabahejeje kumubwira wewe ivyo ajejwe, ati: "Rero uca utora muri barya bakurambere, utoremwo abemera Imana, bakunda Imana, utoremwo abantu b'imvuga kuri, abantu batarya igiturire." Murumva aho hose bakunda Imana, bakunda ukuri, batarya igiturire, hanyuma bagene batore batware, abatwara 1000, abatwara 100, abatwara nico tuba mvuga nyumba kumi. Mu Burundi twakizanye gute? Hariho ibyo dupfana na bene Israel, nyumba kumi ngo n'abatwara 10, ngo abo rero nibo bazokora ibyo byoroshe, wowe iwawe bazohazana ibigumye. Niho natanguye kwiyumvira mu Burundi. Mu myidogo ihari, 80% ni ubutungane. Nibaza ko ntabeshya. Ega ndaba ibirego bampa, usanga bihagaze ku karenganyo, gushika umenga jewe nogenda gutora umuti wo ku mutumba munaka kandi hari indongozi. Ngira ngo abajejwe intwaro barabizi, babura amatari, amusitanteri baracari bashasha, ndacabaraba neza, sindatangura kubandikira ama message. Mugabo nko kubona umwenegihugu ku mutumba munaka ariko arantabaza, sinjambwira bura amatari nti inyishu basi ndayihera uwo mwenegihugu. Niko je ndavuga: akira message ampaye, nti inyishu ko wase kumwishura, jewe ndamwishyuye. Twotera imbere gute tumeze uko? Umukuru w'igihugu ari we azoja gutora umuti ku mutumba. Twotera imbere gute tutagira indongozi zibibazwa? Yabivuze neza, burya igihugu gitwagwa mu mice. Kurya bivuze, hariho abajejwe intwaro. Abajejwe intwaro nibo bajejwe ubuzima, gukurikirana ubuzima bw'abenegihugu. Umwenegihugu yarenganijwe, niwe ajejwe kumuvugira. Bamwimye ifumbire, umuvugira ubwa mbere ni umukuru w'umutumba. Ntavugi umuvugira ubwa mbere si agronome, moniteur agricole wo ku mutumba, ni umukuru w'umutumba. Ategerezwa kumenya ko naka yabuze ifumbire. Chef de zone ategerezwa kumenya ubuzima bwa muri zone yiwe. Niho nabiravye neza, twese inzego z'Uburundi, uyu mwaka Imana yadukoreye ibitangaza cyane, kuko nibwo bwa mbere bibaye aho urwego nshingwabikorwa rwa leta, urwego rw'ubutungane n'urwego n'inshingamateka nkenguzamateka bicara hamwe bati: "Ubu tugira twige ibibazo by'abenegihugu, tubironderere inyishu." Twese twarahuye, niho twabonye ubutungane bidogera cyane aho buvuye, ntawe ubibazwa n'umwe. Turiyumvira: none ko abacamanza biyita basi ndabibazwa, ngo jewe ngo ndigenga, ntawumbaza. Murazokumviriza bazi ngo indépendance de la magistrature ni uko ufata ingingo ushaka, atanumwe ashobora kukubeshuza. Ngunguruza niwashaka, ngunguruza niwashaka, je ntawe umbeshuza. Umva, ntibasi ndabibazwa. None mu gihe umwenegihugu arenganywa, nkaba ntafise uburenganzira bwo kubaza umucamanza uyu muntu wamurenganije gute, ico gihugu cotera imbere gute? Jewe maze kuvuga nti ni jewe umucamanza kizigenza. Umunsi nagirisha inama abacamanza ubwa mbere, bavuze ko ndabinjiriye. Iyumvira umucamanza atazi gusoma n'amategeko, abona ico umukuru w'igihugu ajejwe, aho yaravyize. Nta mucamanza atize histoire des institutions et des faits sociaux, nta n'umwe. None ivyo biyoberwa gute, ingene inzego zikora, warinze amategeko? Muga kubera mvuga yuko ni wa munoho wo kuguma ubona hariya hejuru, ntiwigere ubona ku isi uriko. Uwamanitse aramanitse hariya. Uwo munoho, uwo mutima muke tutawutaye mu ndongozi, abize cane cane, ntibikunda, ntituzoshobora kugenda dutera imbere. Abacamanza ubu niho twagiye kubibona, turavuga tuti: none ko hariho urwego rw'igihugu, umukuru w'igihugu ubutungane bugenze nabi niwe babaza, habure iki niwe babaza, none harabuze abandi bashobora kunganira umukuru w'igihugu bagabazwa ku rwego rw'intara? Rero aca babura amatara. None bura amatara itumwajije: wewe ngaho mu ntara yawe ko bavuga ko ubutungane bwase bwabaye ndase, nibiki? Ateka ati: je ntimubimbaze. Uri bura amatara ukavuga ngo ntimubimbaze, ngo ivyo genda mubaze ngo bariya. Ivyo bintu birabaho ngo ubutungane bwitwa gwiki? Mugabo ubu rero twaragiye inama aho bukera. Mbere twasabye yuko ayo mabwirizwa duhejeje kuyiga twoca tunyarutsa mu ndwi imwe akaba ahejeje kuja mu ngiro, hanyuma tuje kubishyira mu ntara rero neza no mu makomine. Mu ntara dutegerezwa kumenya urwego rw'ubutungane rubazwa nde. Abo bavuga rero ngo ndigenga, azobibazwa. Ubutungane atari bwiza mu ntara bibazwe uramatari, niwe wa mbere, kuko abenegihugu barenganijwe niwe wa mbere. Ndayahundwa niwe, ndayahundwa niwe. Mwenegihugu akiruka ati: "Je nyamara je ndarenganijwe." Umubura amatara akaba uburenganzira bwo guhamagara uwutwara urwego rw'ubutungane mu ntara ati: "Ngwa hano, ko ibintu vyasaha vyagenze gute?" Akumva ko nawe afise ico yishura imbere y'abenegihugu. Ubutungane turazi ko buzoca bukira. Tuve mu ntara tugende mw'ikomine. Mw'ikomine naho uwutwara urwego rw'ubutungane mw'ikomine aba abizi ko abibazwa. Musitanteri baramwitura, nawe akamenya ati: "Wewe byagenze gute?" Tumanuke no mw'izone. Je ndazi yuko ubutungane buzoca bukira. Ingorane zari sindabibazwa, ngira ivyo nshaka, ndigenga. Mugabo nitwamara kubitunganya neza. None ibi vyose kubera iki turiko turabibona ubu? Kubera iki? Kare uri ndongozi y'igihugu wamenga uronse uburenganzira bwo guhonyora ku bandi. Erega umuvumo ntimurondere kuva ahandi. Uri umuyobozi w'igihugu, wowe ukaba urongoye igihugu, ugaca uvuga ko uronse uburenganzira bwo guhonyora ku bandi, n'abo bandi bakavyumva uko nyene, ngo niwe yica agakiza, ngubu ngo niwe yica agakiza, ngo aho uwashaka akima uwashaka. Abantu rero iyo umaze kwitwa uko, ukavyiyumvamwo uko, nabo bakavyumva uko, ica mbere batanguranwa, umwe wese ashaka yuko ubu wiwe, baca bagwana rero hagati yabo. Ntihageze rero uza ubona mu benegihugu izo ndongozi bose bari mu njyane, kuko umwe wese ashaka ko umukuru aba uwiwe. Kubera uki? Umukuru yigejeje nabi, avuga ngo: "Je ndica agakiza, mposhaka nkimposhaka." Ntiwamenya ko ari ugutunganiriza abo bantu bose. Bisanzwe sinumva ingene abantu babambaza ibibazo. Jewe vyarananiranye ko umushikiranganje yishura ivyo bibazo. Mu mwaka wahera nafashe ingingo ko abashikiranganji bose bagendera intara kugira bishure ibibazo vy'abenegihugu muri ico gisata cabo. Mwarababonye, abashikiranganji benshi baca babwira ngo: "Sambu ndagiye," ngo buramatari azosigara arabibishura. Umushikiranganji adashobora kwishura ibibazo vyo mu gisata ciwe, ni ukuvuga nta mugambi agifitiye, kuko yari afise imigambi abagenda akavuga ati: "Aha kugira ngo bigende neza." Yashaka mugende n'ubu mubaze ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi uti: "Mbe umugambi w'uko umunwa wose wonka icyo ufungura tugeze ku bice bingana iki kwijana mu rugendo ko umunwa wose uronka icyo ufungura? Twoba tugeze he kugira tumenye ahasigaye ikibuze?" Ntibakubwira namba, ntibakubwira namba. Akoze akarorero gatoya: umunwa kuronka icyo ufungura tugeze habura iki? Ntakubwira, yibereye ngaho n'umumarayika, yibereye ngaho, kandi ukabona n'amakaruvati nyene neza cyane. Umunsi umwe navuze kugirisha inama aba BPA, nza mbona ba mama baje bambaye twa turato dusongoye n'imvutano. Ino hano bajana mu miceri, ibyo birato murabijanayo. Urwego nshingwabikorwa rw'igihugu rujejwe ni nk'umukomanda, kuko abakozi ni abenegihugu bose, nawe urimwo. Wewe uba uriko urabakomanda kugira babikore biri mu rutonde, biri mu rutonde. Murabaza izambo kugira yemere kurima hari imahwa. Narinze kuvuga ko je nje kwirondera amatracteur ndahirimire, imbwira iryo shinge n'igiki ngaho, ngo urumva ngo ibidukikije, ngo wifa yuko ngo ahantu harara. Igihugu kirimo abantu bangana uku, kikaba ari gitoya uku, uvuze ngo kuraza, nagira wari guca wiga amayeri, stratégie, ingene naho hatorara hoguma haryoshe. Nivyo uba wiga, ukavuga uti: "Mbe none ko mbona abarimyi bimbura bike, niye stratégie nokora kugira bimbure vyinshi?" Aho niho uba uri muri cya gisata, mugabo utaha za saha. Ahubwo ntiyabivuze neza, yabivuze mu mbabarira amatwi, nayo ibiba vyovyo biteye isoni. Muhira tubanza kunywa icayi n'umukate n'umurete, tugaca tugenda ku kazi. Ushitse ku kazi, ca mbere ni telefone: "Hewe, mbega uno munsi dufatira kayi hehe?" Urumva bavuga bati: "Unyoye icayi, dufatira kayi hehe uno munsi?" Ngo hewe, ngo hameze neza, ngo hari ivyamwa vyiza, ni kuri Calvados. Sa bahejeje gutelefonana, urumva yashitse, ngo yagiye ku kazi. Aho ni ka kazi rero navuga, yagiye ku kazi, ntiyagiye ku gikorwa. Yagiye ku kazi, ntiyagiye ku gikorwa. Itelefone arafa. Je ndazi yuko hariho aba cadres agenda afise liste y'amatelefone y'ababanza gutelefona imbere yuko atangura akazi. Ibyo ndazi ko bariho. Hanyuma barahejeje gutelefonana, ivyo bitwaye isaha. Yashitse ku kazi saa 2, agaca bahura hahandi saa 3, ugasanga ikiyago caremye, ntagire uruharira. Nawe simpora ndabibona. Barazobaza abo twakorana ni ministre de l'Intérieur, nababuze abo nkoresha. Hanyuma nkavuga ngo ngira ndabe mu gisagara ingene hahema, ngaca nsanga bibereye kwirigara kuri Eden du Lac, ariko barinywe bararya imirete cane. Baza: "None mwebwe amahera muyakura he gabasha munywesha ivyo vyayi n'iyo mirete?" Bagatwenga gusa, ntaco babibona, kuko nshitse baciye bampa intebe ubwa mbere: "Karibu, monsieur le ministre." Bazi ko meze nkabo: "Karibu, monsieur le ministre, mbega ufata iki?" Abaraba aho kumaramara. Kubera iki? Ntibari ngaha kuri iyi si, baraba ya nyama wa wundi yasigamanitse gusa. Nico gituma bari nyongera umushahara, ntibarondera ngo umushahara upfa. Ahavuye ngaho, iryo rigara rihera saa 5:30. Uza wumva ngo: "Hewe," ngo "harageze ko nja gutora umwana kw'ishuri, harageze, harageze." Urumva aciye ava kuri rya rigara. Aho rero ntituvuze abantu baba bicaye imbere y'ibiro vyawe. Hariho inkuru imwe yigeze kuba, umuntu yicaye arabatera ikigongo aba secrétaires, umumama. Baca batelefona DG, bahamagaye DG, haca hitaba umuhabara wiwe, niwe yaciye afata telefone yitaba. Wewe uri kurondera DG, hitavye umuhabara bari kumwe muri resitora. Naho yari ari uno munyamuntu ndahazi, aca ari we yitaba. Izo ngeso izo tutazihevye, ico gihe muvuga ngo 2040. Hariho ikintu nama mbona, Abarundi n'aba spécialistes yo dernière minute. Nk'ubu hariho abibundiye biyicariye bazohegera 2039, bagaca bavuga ngo ngo 2040 irageze nabi. Mumeze uko ntimuzopfa mushitseyo. None ivyo vyo ntimura mubibona? Hari inama bavuze ngo itangura saa 3, aricara muhira akivyukira saa 2, akabanza nyene akitoraguza utuntu. Saa 3 igeze, ngo ndacerewe inama, ngo ndacerewe inama, have noge n'ingoga. Saa 3 yageze, nagira uca utangura kugira compte à rebours, ukavuga uti: "Mbega hagiye hazobera inama, gushikayo hatwara umwanya ungana iki?" Ugaca usubira uti: "Mbega ko umwanya ari uyu, novyuka sangapi, noga umwanya ungana iki kugira nitegure, mbe mpejeje, mbe ngize départ?" Hanyuma ugaca umenya uti: "Irya nama ibera aha, mu bisanzwe ndavye kuva mvyutse n'amasaha ya ahari." Uti: "Mbega ngiye, ipine ntishobora gutoboka?" Ugaca wiha marge, utazi kugira compte à rebours. Nk'umenye uti: "2040 dusigaje imyaka ingahe? Muri iyi myaka nzoba nabihejeje?" Muri ministère yose nari kugenda asanga tableau: année 1, année 2, année 3, année 4, gushika aho ushika kuri année 15. Aho rero mwarabikora, ndabizi ko atari arabikora, ndabizi. Dushaka gutera imbere, ariko. 2040, pays émergent, wiyicariye. Genda gire gatoyi, kuko ngaha niho haba hageze ko tuza turisuzuma. Je naravye kuri budget y'uwo mwaka, oya, iyi révision tugize, amahera azotangwa gukora itariki 1. Nararondeye ministère imwe iyi yoba muri PTBA yaravuze iti: "Nsige akarangi ibi biro bisesuke." Personne. Genda muraba amabiro ingene asa, genda muyarabe ingene asa. Nta n'umwe muri PTBA. Caravuga: none aba bantu batazi na maintenance y'ivyo bafise, borema bishasha, utazi no kubungabunga ivyo wari ufise? Nasanze hariho abantu ari uguherekeza gushika bipfuye. Imodoka ipfuye akakuma, igaca yicaragaho gushika ibore. Ntimuzi kugira PTB ya mbere kwari kubanza kumaintena les acquis. Muga iyo muriko muravuga ngo droit acquis, droit acquis, muraba mbere muvuga iki ihera. Muga kuvuga uti: "Iyi ni acquis, turafise iyi camionnette, tuyibungabunge imbere yuko twiyumvira kugura iyindi." Uzubona hari camionnette zitanu zitokorwa no ku miliyoni 50, ugaca uvuga uti: "Camionnette zose zarapfuye, tugure camionnette zitanu amamiliyaridi." Tuzotera imbere gute tumeze uko? Hariho erega hano ndiko ndakabacumita kugira ngo mufudike mu mutwe ivyo muri yo vya kera biveyo, haze bishasha. Twatanguye urugendo, kandi rero nagira ndababwire, ibi ni Imana, ibi vision y'Imana. Ndagira ndabibabwire ivyo. Muribuka tukibitangura mwavuze ngo vision ngo y'umukuru w'igihugu, ntimwigeze mwumva ko ari vision y'igihugu. Cya gihe narabihaniza, mugabo casanga Imana vision iyiha ujya ari imbere y'ihanga, hanyuma akayimenyesha abandi. Naho kiriya gisomwa twasomye, Musa niwe yahawe vision, ati: "Igihugu c'amata n'ubuki kimeze uku n'uku n'uku n'uku." Agize arabibakoza, batambutse gatoyi gusa baranyoterwa gusa, ngo ya vision irihe? Ngo ya vision, ngo igihugu c'amata n'ubuki, waje kutwica mu bugaragwa. Hanyuma rero kariya kantu yavuze ko umukoroni n'akantu gakomeye cyane. Na bene Isirayeli hagize agakoma mu Misiri, ngo twisubire mu Misiri muri ya nzu y'ubuja. Agakomye kose mu Misiri. Nimurabona mu Burundi agakomye kose Iburaya, Iburaya ndarosa amahera ngura inzu Iburaya. None ubu yubatse ngaha mu Burundi yokwanga kuyubaka kweri? Hariho umuntu yambabaje umunsi umwe, kandi yari umukuru, umukuru yari umushikiranganji, ngo: "Rega nawe uraraba ingene wogura inzu ngo Iburaya ngo canke muri Canada." Naramuravye, biranka ko ndamwishura, ndamuraba. Yishuwe n'uwo turi kumwe, ngwe rega ngo on ne sait jamais. Uwo muntu muba muri kumwe, umuntu aba muri on ne sait jamais, muba muri kumwe. Jeje tuba iyo ndiko ndabwira wa on ne sait jamais, ndarose amahera, ndarose bakwe. Nico gituma ushitse n'ahantu uvuga uti: "Ndabiyore n'ingoga, on ne sait jamais." Hanyuma ejo urafashwa, ya on ne sait jamais iruhukira he? Kunanirwa kwironderera, uri umuntu yize, ukananirwa ngo mpaka nge iby'abandi, on ne sait jamais. Hanyuma mugabo tuze turategera. Jewe namasubira inyuma nkabanza kuraba ngo ntegere ibyo ari byo. Murumva yuko icanyoshe cyane cyane abize ni umwina, kugira umutima muke, ugume uraba hejuru, ntube ku isi ngo umenye itunga riri ngaha ku isi Imana yaturemeye. Icyo naba ndakiraba, ndiko ndasuzuma, ngasubira inyuma kandi. Imana burya ni Imana ihambaye. Ariko arabivuga umukozi w'Imana, harya hariho ibyo uvuga ukavuga ibintu nari maze iminsi ndiko. Imana iyo nyine nta itakinyereka ati gasomesha, niko bimeze, ngo rabashize imbere yawe urupfu n'ubuzima. Amagorwa, amarushwa, ubuzima n'ubuhigwe, hitamwo. Vyama biri ngaho iminsi yose. Ehe, harya bivuze Imana yoyo yagushiriye aho, ni wowe guhitamwo. Abantu rero ingorane, bahitamwo ibibatera ingorane. Kandi ubona Adamu na Eva, Imana yabahaye ivyamwa vyinshi cane, icishiraho ivyamwa bibiri gusa, iti harya ntimukoreko. Uburuhiro aho Imana yababujije, ahubwo niho baciye bakunda cane, yita mu mutego. Jewe bijya ndavyita kubura umutunzi, ugateshwa umutwe n'akantu busa, ngo ndakenyaka, ugaca ugarariza itegeko, ukarigarariza neza ngo kubera ukenyaka, mugabo wibagiye itungo ufise ko ari ryinshi. Nabo bari bafise ivyamwa vyinshi, kuja kunohoka ngo nuko gusa shetani cimubwira ngo harya ni sawa, ugaca uta ubwoko. Kubera iki? Mutima mukwa, umutima muke. Kuri Adamu niko bahomvye. Kandi tugiye turaduga na Gahini, burya kugira yice Abeli yatezwe umutego, ishikanwa gusa, ngo Abeli arashimiwe, nawe uragayiwe. Urumva ibintu bibiri vyaba biri parallèle. Ikizu c'ikibaberi, Imana yabahaye ubwenge, baca bukoresha mu bwishime, biburudubi. Ico webuke, urumva no mu Burundi nuko nyene murandaba na Aburahamu, Imana yamubwiye ngo igihugu ciza cane ndakujanye mu ngiki, ubwo nyene citera inzara, ntuze inzara ikiratera. None Imana so yari inzara iratera, ruhukira mu misi. Izahaki niwe yagira agende, reka nawe nyene yari yatekeye vya bindi bodosejamo na Izahaki. Inzara yarateye, akafata urugendo, ati ntuva aha, guma aha, guma aha. Agumyeho rero ararima, arimbura. Kandi nta muntu n'umwe yigeze atunga atarushe kabisa, nta n'umwe. Burahimu na Loti baratunze bose, ari abatunzi gusa, mugabo baracanamwo ngo abungere, batangura kurwana, ibitungwa vyagwiriye. Wibaza kuzira kazira n'itunga. Nka twebwe bajya bakurambere mu ndongozi, iyo babona hakiri kare iri tunga dufise ngaha mu Burundi, iyo baribona kare, bagaca bavuga bati bane ba mama, aya aturirisha niyo tuzotwegesha ejo, ngo ndabereke tuje ku kivi dukore. Genda muri abajene uno munsi bariko barimba ubutare, bose bibereye mu minsi mikuru mu mupfuko. Ntakirya ni Imana nyene yavuze ati reka ndakwerekesha abantu bawe ntibapfe gutyo urorera. Nk'iyo tuvyiyumvira, ariko niwiyumvire n'Abarundi batoye ubwo butari ubwa mbere, bakabubona, barase kuvuga, baranwinga kabisa, baranuma. Ye, hariho Abarundi nk'umuhisi Stani, aho yari kurya kara leta ngo twimbe, aca agenda ati yikebera kuva mu Cibitoki gushika mu Kirundo, ahagira gwiwe. Yarafise ishirahamwe ryitwa Komebu Festani. Ubu utari kuva mu Cibitoki gushika mu Kirundo gwiwe, gwiwe gusa. Yasize yubakiye igihugu cacu kuri budget ubutare zéro franc, zéro franc, zéro franc. Siko vyari bimeze? Uwo mugabo twatanguye, minisitiri wa budget aravuga ati ubutare buzova mwayo. Ubu twatanguye, ko twatanguye kugira statistique y'amahera ubutare buzokwinjiza. Nk'iyo rero bajya baheba bakavuga bati basha, turiko dupfa ubusa kuko dushonje. Ingo rero twabonye urunyama runini, twabonye ingo, ahubwo tuvyimbe, tubihingure, twese turye duhage. Oya, kubera iki? Amageragezwa yamaho. Twebwe rero twaciye duhitamwo inzira yo gukumirana no gusesa amaraso, duca tuja mu mahano. Amahano mugaragara, ndababwire, imyaka 70 yaheze, ubu twinjiye, twavuye muri ya mahano. Cyo ituma umwaka ndawita umwaka wa mbere. Umwaka w'2025 utweretse byinshi. Niwo mwaka nababwiye aho Imana yaduhuhiyemo akantu, ikaduhanura iti: "Koranya inzego zige ibibazo by'igihugu." Inzego zose ziri kumwe. Hari rumwe rwose byari byanditse ngo séparation de pouvoir, urwego rwose rurikorana, séparation. Hanyuma Imana iravuga iti: "Hamagara zirya nzego zose zicare hamwe, zicare hamwe." Twaricaye hamwe, birakunda. Ubu mwaka je narasavye ubumwe Abarundi, ndabubasaba nti: "Ndabasavye tugire ikimenyetso cy'ubumwe muri iki gihugu cyacu." Niho n'amahanga azodutinya, azovuga ati: "Ba Barundi babaye umwe, ubu ntawe ukibagonda." Hanyuma duce tugira amahoro, tugire impore, dushobore kwikorera ibyacu. Amatora, nimurabe umwumvikano waranze amatora, aho abantu natwe ari twebwe twaratangaye mugakara imigambwe induru. Hariho iyindi shetani, abakuru b'imigambwe azi yuko abanywanyi ari abiwe mu mufuko bwa aravuga ngo: "Wanyivye abanywanyi." None sibara uri incabwenge, umuntu yize, urashobora kuvuga ko abantu ari tashoze ngo yanyivye abanywanyi, akabona yuko abantu baba bafise umufuko umenga ni itunga ryiwe, ni impene ziwe atunze, ari abantu. Mugabo ubu nabonye turiko turagira isuzuma ry'ingene amatora yagenze, hariho umunyamugambwe umwe yaciye avuga ati: "Je nukuri reka kubeshera CNDD-FDD." Atabi wanje, je nabonye ni kure, sinoshikayo. Ngo nca avuga ngo aba hariya ngo muratora CNDD-FDD. Murumva uwo mwumvikana? Urumva mwumvikana? Hari ahandi ngo abandi bagiye muri campagne, harabagumira ngo baraharaba, baca baza ngo: "Mbega ngo hariya ngo umunyepolitiki avukayo ninde?" Bati: "Ni naka." Gwemwe bayo matwi aratwara namwebe. Kubera iki? Ubu twashitse aho twese tubona yuko dukwiye kuva mu kinogo twarimwo, turaba iyo tuja. Mugabo uvuze ngo ntakurira ngo tugwe mu kinogo, bamwe bakwega, abandi burira, abandi bakwega, tuzopfayo gute? Mugabo uyu mwaka habaye ikimenyetso, amatora araba mu mutekano ntangere, Abarundi ukabona ko babinezererewe, ata tension iri muri bo. Abanyepolitiki ukabona ko ata tension. Rega ntimugire, ntimurabe nabagiye baca bavuga: "Urumva amatora yagenze ukuntu." Twe twarababajije tuti: "Twebwe tubwire bureau de vote vyagenze nabi, tuhakosora." Nta n'umwe yakubwira ngo bureau de vote. Kubera iki? Ya shetani iguma ikubwira globalisation, vyagenze nabi, vyagenze. Tubwira aho vyagenze nabi. Nkaha twaratuye icigwa. Nico gituma tuguma tuvuga tuti: kirazira kuvuga ko amatora yagenze nabi ko wumvise amajwi. Vuga ko yagenze nabi yariko arakorwa. Wumvise amajwi ngo ko natsinzwe, ngo vyagenze nabi, ngo baranyivye abanywanyi, oya. Wowe ubonye akantu kabi ca ukavuga, amaradiyo aba ari ngaha ariko aravuga. Ni ibintu byinshi byahindutse. Kera twumvise abamenyeshamakuru ngo ikiganiro n'abamenyeshamakuru, twumva ingwano. None ubu sinagirishije ikiganiro, ahubwo kihava kivamwo inama. Nticari kikiri ikiganiro n'abamenyeshamakuru, yabaye inama, tuvana tumeze neza. Nagendeye intara zose, amakomine yose, naratangaye ibintu nabonye. Burya je ndabereke ko Burundi bwatanguye urugendo, amahano yatuvuyeko. Intara zose, amakomine yose, narabonye ubumwe ntari bwigere mbona muri ubu Burundi. Mu nama baje gushikirizwa musitanteri bose, bamwe bize n'abatize, n'ayabo mukuru w'umugambwe kera ntiyitaba musitanteri, bashikiriza musitanteri wo mw'ikomini, we wasanga yaje. Abakozi b'Imana, abapasitori, abapatiri, ababikira, abashehe. Hahaja ni bose nkababona bicaye hamwe. Ubwo bumwe gantuze, ubwo nta ico ni ikimenyetso kinini cyane cyerekana ko turiko turagenda. Uwo ni umwizero ukomeye cyane. Rero nagira nishyure umukozi w'Imana hamwe hejuru wumva bavuga yirya nyama, yirya nyama. Nico gituma uwo hejuru utazokwigera umubona, ntawe umuvuga. Yariko arondera irya nyama gusa, nta kindi. Hejuru bamanitse kurya yere bageze kuri ya mbwa, kubera imbwa niyo ya mbere ifise umunoho w'inyama, niyo ifise umutima mukibonye, ntisubira kuraba ibindi byose, iguma kuri iyo gusa, ntisubira kurarira. Harya rero ndababwira ikintu ca mbere nabonye kiga igiturire ni imbwa. Harya nico gituma mu Burundi bakwise imbwa, uburana ugatsinda. Imbwa irarya igiturire. Byari umuntu twahaririye ngo yagwa imbwa, yo ngo wabonye itariyo, ngo wowe urazi ngo nka chien policier, ngo ijya, ngo ntishobora ngo kurya igiturire, ngo ntishobora, ngo ntuyigaburira gutariyo. Ha, ni sawa, ntujya mupolisi ayikoresha yapfuye icipfa nayo, nta wundi agaruka akayidonda. Mbese kurya igiturire kurya tuhinduke. Irya nyama yarakorotse, iri ngaha hasi, nimugende muyihiga hasi. Irakuronderera hejuru mwese kurwanira ibiti, ngo ngira umugambi ubwira nce ndonka igiti, nce ndonka igiti, nce nje hariya hariya. Ya nyama hejuru yarakorotse, iri ngaha hasi, iri ngaha hasi, ngo tuyirondere. Tuyironderere hamwe twese turaba hasi, tugaruke ku isi, tuve aho hejuru twese, kandi bizoca biryoha. Muga nuko mu kuva hejuru uje ushika ucisha ku buhomba busanzeho. Naye ntimurabibona umushinga amateka yashyize manda ntibamwongere? Muze murabe ashitse imbere y'abenegihugu ngo nitwa honorable naka. Wewe twaragutumye? Wewe warahejeje manda, ntitwagutoye. Kubera ko umutubwira ngo wewe twaragutoye? Mu Kirundi ho baca bavuga ngo nyakubahwa umushinga amateka naka. Ucubaza yatowe mu ntara iyihe? Ngo yari umushinga amateka kera. Rero niwumva ko ashaka kugumaho nyanga abantu, yahejeje manda, waragarutse ku isi, ashikaho nyanga abantu. Kubera ko umuvuga ngo nitwa honorable. Hariho abantu bafise ipete ryitwa DG. Ngo warabaye DG, aho uzoca hose witwa ngo DG, ngo DG, madame le ministre, kandi waravuye mu minisitiri. Ibyo byose vyerekana ko udashaka kuba kuri iyi si, ushaka kuguma hariya hejuru. None umunsi twageze ababaye abashinga amateka 5 miliyoni kizoca kiri igihugu cyacu. None ko bizoshika? None kuva mu 2005 dufise abashinga amateka bangana iki? Hariho uyu mushinga amateka azokaba ndamwikugura kabisa. Yanterefonye ambwira ko ashaka umubonano. Ntego ntuce usanga hamwe ku murima. Atego hanyuma araza, je nibereye kumwe na urabona ufise abakozi barenga 50, 100, uriko urabahishahuri, muravugana. Hanyuma mpejeje nja kurira imodoka ngo ngende. Ngwereka ni je nari naguhamagaye. Wewe nde umwe yaguhamagara? Wewe urinde? Ngo je ngo ndi honorable naka. Mbona yambaye ibiyeboyebo, asa nabi, nko kubona uhejeje kuba umushinga amateka ugaca usa nabi, ntuba waramerita guserukira abenegihugu. Ntabyo wari ukwiye, nibyo baguhometseko, kuko wewe waserukira abantu udashobora guha impanuro y'ingene botera imbere, ugaca uvuga ko baserukira. Mwe muvyumva, abashinga amateka en exercice, udashoboye guhanura abantu abenegihugu, none ubaserukira gute? Ugatorwa wari uri muri komine ntuzeye, dufate muri komine Gisagara, ugaca uza kwibera i Bujumbura ngo userukire abenegihugu cyangwa userukira abanyabujumbura? Oya, vuga, userukira abanyagisagara cyangwa userukira abanyabujumbura? Ibi byose ntituriko turaja mu nzira Imana itwereka. Mwebwe bari babandi baserukira, mbe umushinga amateka aserukira 30,000, ni mwebwe mwari kumenya muti jewe serukira 30,000, reka ndabe ingene twokwisununura, ukaba koko imboneza yabo. Uri umushinga amateka musanzwe uca witwa imboneza. Niwe batumye, uri imboneza yabo. None uri imboneza y'amaja hehe? Tuze turamenya ingene twohindura ibintu. Rero turafise ibakwe, twaramaze kuronka vision Imana yayiduhaye. Iki gisomwa ntimuvuge rero ngo ni ic'imfagusa. Hari umuntu aca yumva ngo noneho iki gisomwa ngo kirimwo inyigisho iyihe? Irya nyigisho ni vision, kukwereka igihugu tugomba. Imana yarakiduhaye. Je nashatse kubabwira kugira mubone ico kintu uwo Imana ikunze ikimuha. Imana yarakunze Burahimu gushika hari ahantu handitse ngo mugabo we ngo ntuce ugitunga ubu nyene, ngo kandi abantu ngo bazonyambukira ngo myaka 400, ngo kuko ngo icaha c'Abanyemori ntikizoba kimonogoza. Iyo ukoze ikibi mugabo urirukanwa, Imana irakwirukana, kuko Imana yari yabonye ati hajya ahantu niho haryoshe, none hari abanyabyaha gusa ujya murima. Uravye rero, Imana kugira iguhe igihugu nka kirya nuko iba yagukunze. Yari yakunze Aburahamu kubera nawe ayikunda. None jeje ndabereka, none ico gihugu Imana yonyene ivuga ngo yamiza kwijisha igitondo n'umurango no mw'ijoro kimeze kurya k'Uburundi, nabwo mbona bumeze nkabwo. Ntireka rero menyesha Abarundi babanze bamenye isezerano ry'Imana kuri bo, mubibone. None ico gihugu Imana yakunze ikakigabira uwikunda, ntimwasanze gisa n'iki gihugu c'Uburundi? Hari différence mwabonye? Hariya jewe nabashiriye ko bariko baravuga ngo birya vyamwa bivamwo amavuta meza, ama olives, les oliviers. None amavuta ya mbere kw'isi ni olivier, ayagira kabiri sa ivoka. Kw'isi niyo n'amavuta abiri rurangiranwa, na ivoka n'aya olive, ayivoka n'aya olive. Uriko uraraba ivyo bavuga vyose, je maze kubona Uburundi tumaze gutora muri uwu mwaka gusa ibibanza 119 birimwo inzahabu gusa, ibibanza 119 inzahabu. Jewe nararondeye nti ngira ndabe ko ata mabuye y'agaciro dufise. Ibuye ryitwa émeraude twararitoye harya imabaye, ko twagiye gupimisha dusanga niryo. Hajya ubutare buruzuye, nuko rutaburondeye. Ntari wari bwaburondere. None mwari muzi ko twokwimbisha intoki tukinjiza amamiliyoni n'amamiliyoni y'amadolari mu mwanya mutoya? Nk'ubu ndavuga nti aha mwese izi ndongozi mwese, ubu nyene twova hasi tukamenya ko dufise umurima weze muri ubu Burundi, tukabimenya twese tuti tuwusorome, tuwusorome nk'Abarundi. Ya dolari muriko muravuga yosigara ringana n'iry'Uburundi. Ega vyose biva kuyo twinjije twebwe nyene twisoromeye. Aho tubonye ubutare twe tubwimbe, kuko ni rwacu. Kubera ko tuvuga ngo umunyamahanga niwe azoza kubwimba. Je naravye n'amategeko bariko barayakora, umenga bayakoreye umunyamahanga, ntibayakoreye Umurundi. Nico gituma nabwiye Abarundi nti mwebwe aya mategeko ni ay'abanyamahanga, Abarundi ngo twimbe dushore, kuko Abarundi muzotunga Amarundi, hanyuma Banki Nkuru y'Igihugu nayo igira ama devises kugira dushobore kuzana ivyo tudafise ngaha. Rero ico gitoro co ntitugifise, kiriho ngaha hajya. Rero igituma iki gisomwa tugisoma ni ukugira mubanze mumenye yuko umuhoro muwufise mu kwaha, reka kuwuhiga, umutahe murawufise. Kandi murumva yuko Imana yaduhaye ico ikunda, igihe abikunda. Ni kugira udaca twumva ko Imana idukunda natwe tuyikunda. Babitubwiye kugira ngo werekane ko ukunda Imana, ubanza gukunda umuntu muri kumwe. Kajya iyo bariko baravuga ngo urakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda wewe wenyene, abantu bumva bigumye. Ukunda ngo mugenzi wawe nk'uko wikunda, none we wikunda gute? Sinzi, mvuga je ndabicisha hagufi. Rero ncavuga nti ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, we wikunda gute? We wirirwa mu busambanyi ukagwara sida, na buriya wowe ukunda mugenzi wawe uca wandukiza. None wumva wikunda? Wewe wagiye mu busambanyi uca wandura sida kandi wari ubizi ko iriho. Mbwira ingene wareka kuyanduza ubundi nawe warinze uyiyanduza kandi wari ubizi. Mugenzi wawe mukunde uko wikunda. Raba urugero we wikunda ko uca umukunda, nta kindi, ntibiremereye. Nasanze mbere bitaremereye. Eka. None uzotanga ivyo utagira? Wewe ni waba ufungura, mugenzi wawe atafunguye, menya yuko utagira ibiro 5 vy'ibiharage ku munsi, muheko. None ivyo biragoye ko nawe uba uriye? Niba uti udafise, none umuhiki? Mukunde nkuko wikunda. Kari akantu kari koroshe cyane kubaho nk'abana b'Imana, kuko twabonye ko Imana idukunda, yaraduhaye umutahe. Hanyuma rero ku mutwe w'ijambo ngo: "Je ndazi imigambi nabateguriye, si imigambi y'amarushwa, ni imigambi y'amahoro, kugira ngo ndabahe kazoza no kwizigira." Abarundi, ayo magume twaciyemwo yaratumye ibikomere dufise ku mutima ni binini cyane, ku buryo hari habihebuye ko batazopfa bakize. Yakavuze ngo: "Abana b'Imana baroye he?" Urya yari yamaze gucika inkokora, ati: "None baroye he?" Ntimwihebure ngo nuko twaciye muri arya magume. Yeremiya yaciye ababwira ati: "Oya, haheze imyaka 70 muzovayo." Twe natwe twavuyeyo. Nico gituma muvyumve neza, Imana ntiyari kuduha igihugu ciza nk'iki, gitunze nk'uku, idufitiye umugambi mubi. Yari idufitiye mwiza, muga twarikwegeye tuwujamwo. Ntidusubire kwikwegera. Indongozi zibaye indyarya ku bene kubo zirongoye, mubimenye, nta mugisha tuzopfa turose. Ahubwo hari hateye ubwo batadusomeye muri Ezekiyeli nyene ngo: "Mwabungere mwe babi, ngo mwiragira ngo aho kuragira ibitungwa, ngo murye inyama zazo." Ya, ewe, aho hoho rero uwiyemera kabisa, uwemera Imana, ahasomye ntiyosubira kurya agaturire. Yonezerwa abonye abo atunganiriza bose banezerewe. Ntiworyama no kuryama. Aje murazi yuko nshobora kumara n'iminsi 3 ntasinziriye ngo bikunde, kubera ibibazo abenegihugu baba bafise. Mugabo agaca asanga abandi bari kumfasha ivyo bibazo bibereye ku ikontware nyene, bagataha minwi, bayogora n'isaku nyinshi cane, bisuka mu vy'abandi. Ese ivyo tubona, hari uwundi yikoreye uwo muzigo? Oya, tugerageze tube abana b'Imana, dukore nk'abana b'Imana. Ivyo vy'imyidogo twamamwo, mumenye ntimwihebure, kuko Imana ntiyari kuduha ibitunga. Ahubwo nimuze, kandi aha ku mitumba iwanyu niho biri, ubutare niho buri ku mitumba iwanyu. Guverineri cenda mubona kuko acimbira iwabo nyene niho vyuzuye, ubutare twabusanzeho. Ahantu twahora duhonyanga, ntuze nawe nyene yakuriye agahonyanga atarazi ko bicaye ku butare kandi bworoshe kwimba. Ngira ngo baza baratanguye, narabonye ko baje kuhagendura. Twebwe rero ko tufise vision Imana yaratweretse, ntimuvuge ngo ni vision ngo ni ya Musa. Iyo bagize vision, ahubwo munoho niho ucuza cane. Hariho umuntu yaciye anyandikira ngo: "None ngo ubwo butare ko mubutoye, ngo hariho ukuntu ngo tuzoca tugabura, ngo ubona ngo umuntu ngo bufise ngo agaciro kangana iki, ngo twumve umwe wese ngo yazotwara?" Hariho wanyandikiye uko nyene, aravuga: "Mukama wanje we." Abantu iyo babonye rero vision baca bagira umunoho. Musa yapfuye kubivuga ati: "Ubu mugira mukire, aba Banyegiputa mubonye uko ntimuzosubira kubabona ukundi." Imana icira bakatisha, baza kugaruka mu maso ya Farawo. Ubwa mbere Farawo yaba Musa akibisavye, yaciye abanza kubaha ibikorwa biruhisha kurusha uko vyahora, baca mwirukako: "We waraduhenze, ugenda gusomborotsa Farawo, umubwira ngo naturekure, none hera yaciye aduha ibikorwa vyinshi." Ubu rero Imana niruca hagati yawe, aho ntibari no mu Misiri. Erega niho byatanguriye. Kubera iki? Babonye vision ko bagira bagende, shetani nayo ikiza ikabagumura ngo ba Musa nibo basomborokeje Farawo. Bakigiye gatoya, Imana irabagarura ngo baza mugaruke mu maso ya Farawo, ngo kugira ngo ndamukomantaze, ngo hanyuma ndamugirire akantu. Bagarutse, Farawo afata ingabo ngo abatere, ngo: "We Musa, wewe wadukuye hajya ngo uze kutwicira ngaha muri ubugaragwa." Kubera iki? Iyo vision bayibonye, umunoho uba munini, bagatimamukwa. Babonye n'akagorane, baca bavuga ngo: "None ngo vya bindi biri hehe?" Gushikaho bahoneye mu bugaragwa, bahoneye mu bugaragwa, hagenda urwaruka gusa nibwo rwagiye gushika, kiretse Karebe na Yosuwa bemeye Imana, bakagamburuka, bakabandanya urugendo. None rero na twebwe aha, twebwe dukuze, tworaba n'abiyo vision ntitwayishikiye. Et pourtant je mbona ari hirya y'ejo 2060. Reka 2060 twayishaka mu myaka 10 twaba tuyishikiriye. None si bijya turondera, si kijya gihugu? None ubu nyene duhejeje kubona c'amata n'ubuki, tuzorya tugahaga. None vyoba mu myaka 5 ntitwaba dushitse? Dukore rero, dukore amaboko mu mpuzu kugira ngo bigende neza. Ubu rero ko twamaze kubona yuko dufise ibikwiye kugira dushikeyo, biroroshe cane cane. Uyu Imana rero twavuga ko turi kumwe, mugabo mumenye ko emwe yaguma bivuga, agenda musome n'ubu mu gitabo cyo gusubiramwo amategeko, gusubira mu vyagezwe, ngo shize imbere yanyu urupfu n'amagorwa, ubuzima n'amahirwe. Ati ndabahanure, murahitamwo ubuzima n'amahirwe, mukurikiza ingingo zanje. Naho dufashe uru rugendo rero, naho turiko turarufata, mumenye ko emwe bimwe biri ngaha, ibindi ngaha. Kandi bijya nababwiye nti ntimutinye, ntimutinye, kuko muzobona Abarundi nyene aribo bariko baragwanya Uburundi. Ivyo muzobibona, ivyo ntibatera ubwoba. N'abandi byarababayeko, byarababayeko. Genda muse mu gitabo ca Nehemiya, yaragize amagorwa. Kiya kigabane ca kane mu gitabo ca Nehemiya, ba Sanibalati baramuhigira, birabura udubi, mugabo nticabujijwe ko Yeruzalemu yubakwa. Indani Nehemiya yasanze hari akarenganyo. Soma mu kigabane ca gatanu, akarenganyo mu gihugu kabaye ndase, aho bagira baja bene wabo, bati none mutabe mugira baja bene wanyu, aho iwacu ntabwo turiko turagira baja. Nta mazu ariko aragurishwa ngo n'amadeni bafashe mu mabanki, nta ma microfinance ariko ariba abantu ikibonane. None mwari muzi ko bijya ari biki? Hirya n'umuvumo. Nehemiya yasanze bimeze kurya. Genda murabe uno munsi hari umuntu agenda akihagira itongo ry'igihugu, agaca arikotesha ku benegihugu. Sivyo? Ntibiriho Bubanza, abanyabubanza ngaha, sivyo? Nama nabonye muri SRD aho umuntu yiba itongo ry'igihugu, akarigira gwiwe, agaca arikotesha abantu. Ahaza agatumba yega, ndabibona, ndazi aho biri. None sigaye akarenganyo kari mu kigabane cya gatanu mu gitabo cya Nehemiya? Yasanze abantu bariko barenganya bene wabo, ati none nta kuntu twobasubiza bareke kutubera abaja, tureke kubarya? Rero ntihagire umuntu azokwiyumvira ngo tuzogera tutari kumwe n'ikintu ngaha kiturindiriye cama kihari. Nama ndababwira, amageragezwa ntazoreka kubaho, muga haragowe umuntu azovako. Muga bizobaho, bizobaho kabisa. Aho ntihagire umuntu avuga ngo arera, bizobaho. Mugabo twe nidutore inzira y'ubuzima, inzira y'amahirwe, tureke gutora ivyo bituzanira umuvumo, tuzoheza dushike amahoro, tuzoheza dushike amahoro. Kandi jewe ndabaremeshe, je nzohashika 2060, ni hirya y'ejo. Erega n'ubu hariho abamaze kuhashika bakwiye kuza gufata ukuboko abandi kugira badugane. Ntibariho? Muga ntibemera gufata ukuboko abandi ngo badugane. Arafata amahera agacaja kuyageza i Dubai, aho kubaka uruyizine kugira acahe akazi abandi nabo baduga. Aca bigisha ati ayo uhembwa, fata igice kimwe uca uyagura akagurube, aya nayo uca uyagura inkoko, ayo uyagure gushika aho uronka n'itongo rikwiye. None ngaho n'umufashije, amahera yawe ntaguma ngaho. Bari bafise amahera bicaritse, bashitse 2060. Ngaruka mufate ukuboko abo bataraduga, tudugane twese turi umwe. Aba barayanyegeza, ndabizi barayanyegeza, mugabo mwari mukwiye. Je navuze nk'abadandaza, je naravye amakoperative n'amasosiyete yahora yimba ubutare. Jewe ndiyumvira yuko ayo masosiyete uno munsi bashatse bokubaka uru usine runini, uru industrie ruhingura ubutare bw'icuma canke kwivu. Barayafise, ndabizi. Nibaje hamwe, ko amahera n'ubundi bayakuye mu butare bwacu. Bayateranye bakwize 100 miliyoni z'amadolari, barabe ko tutubaka ihinguriro rihingura burya butare bw'icuma n'ubwa cuivre na cobalt, hanyuma dushore. None hari ingorane? Iyo izina ntizo ari iwabo mugabe n'igihugu, Tukamishira itunga abarovyi. Je murambwira, abarovyi burya bose bateranije bonanirwa kugura ubwato bwo kuroba bwiza hajya muri Tanganyika? Erega ubwo bumwe nibwo buzotuma dutera imbere. Ntaco tunanira ngaha turi umwe. None rero ko dufashe urugendo, turufate tubizi, turi kumwe. Mureme Imana yaduhaye ivyiza, izi ko iturondera imigambi myiza. None rero mwebwe mwaje kumviriza uyu munsi iteramanye, Imana ibahezagire mwese. Ni ukubandanya tuza turigishanya, kandi ndazi yuko ntihazobura na batanu bagenda bakiza. Ariko bijya bitabo by'imaze kwigishwa, ni byiza ko mukwiye kuvyiapproprier. Sinzi ko babizanye, ariko n'ubu nk'iki c'umwaka mu byabaye, mu vyigishijwe mu kwa gatandatu n'ibiri, ndazi ko kizoba ari igitabo ciza cane. Abakozi b'Imana bigishe bazi yuko ubu buhanuzi bariko baragira, mu myaka mu 2060 bazobisoma, baca bavuga ngo ivyanditswe bavuze ibi mu mwaka w'2020 na 2021, hanyuma tubone ivyamwa vyavyo. Imana ibahezagire mwese.